السلام عليكم معكم أميرة بن ناصر votre expert nutrition forever Algérie واليوم جيت نحكي لكم على un sujet vraiment très important خاطر nous touche tous اللي هو التعب المؤقت ou tout simplement la fatigue passagère. وهاد لا فاتيك او تعب العابر نقدروا كامل نجوزوا منه سي tout à fait normal ولكن الحمد لله كاين des solutions. Et aujourd'hui justement Forever Algérie vous propose تشكيله او une synergie pour la fatigue passagère. On va voir ensemble واش فيها comme produit. نبداو بالعنصر الاساسي تاع هاد التشكيله اللي هي l'association بين l'aloe vera, la canneberge او توت البري والتفاح. Les trois produits هادو نلقاوهم في البيري نكتار. Le berry nectar, c'est l'association de ces trois produits végétaux. Et ça va nous donner vitamines, معادن, des oligo-éléments وحتى مضادات الأكسدة اللي يعاونونا كي يكونوا vraiment تعبانين. Mais aussi beaucoup de vitamine C. Et la vitamine C qui est présente dans ce bidon, c'est une vitamine C طبيعية يعني naturelle, mais aussi الجسم تاعنا يمتصها rapidement. Donc l'efficacité تاعها راح تكون rapide et aussi elle va durer longtemps. Le deuxième complément alimentaire تاع هاد التشكيلة هي la gelée royale. غذاء ملكة نحل نعرفوه بلي غني جدا بالفيتامينات ولكن quand on est fatigué ce qui va nous intéresser c'est les vitamines du groupe B. Les vitamines du groupe B يعاونونا بزاف surtout كي يكون تعب ذهني كي يكون تعب يعني mental. هنايا ça va nous aider à mieux nous concentrer يزيد لنا في التركيز يزيد لنا في الذاكرة ويحبط لنا هذا التعب اللي يكون بينا. Et aussi grâce à la gelée royale vous allez retrouver une certaine énergie تكون عندنا طاقة تكون عندنا طاقة بدنية وطاقة ذهنية اللي يساعدونا justement pour passer le cap تاع la fatigue. Le dernier complément alimentaire تاع هاد التشكيلة c'est le complément alimentaire qui va booster encore plus la vitamine C. على بالنا بلي فيتامين سي هي الفيتامين مهمة جدا في الجسم تاعنا لأنها مضادة للأكسدة mais c'est aussi une vitamine تاع الطاقة. Donc quand on est fatigué لازم vraiment les apports en vitamine C يكونوا كبار. زدنا les apports en vitamine C في البيري نكتار زدناهم grâce aussi الغذاء ملكة النحل أو la gelée royale. Et maintenant on va également consommer l'absorbant C qui contient la vitamine C ou تاني qui va contenir du miel et aussi عندنا لداخل الشوفان أو l'avoine. Tout cela va permettre à la vitamine C تقعد plus longtemps في الجسم تاعنا وهكذا هاد الفيتامين راح تكون كاينة كيسحقوها en même temps راح تعاوننا pour lutter contre هاد la fatigue. باش نكملوا هاد لا فيديو اليوم نعطيكم بعض النصائح. التعب العابر سي تو افي نورمال كاع نجوزو منه ولكن كي يبطى لازم نشوفوا طبيب لان يقدر يكون مرض او شيء اخر موراها. الدوزيام كونساي اللي نعطيكم هو انه يكون عندكم تعب العابر لازم تشوفوا الى تعب ذهني او تعب بدني. الا كان عندكم تعب ذهني يعني تخمم بزاف او ممكن سيتواسيون ستريسونت اللي راكم طلعوا تحبطوا على جالها اي بان لا جو فو كونساي دو راجوتي لاكتيكسي. لاكتيكسي او الاحماض الدهنيه الغير مشبعه هادو حيعاونونا بور ديسوندر لا بريسيون سورتو كي تكون اون بريسيون مونتال. كي يكون عندكم تعب بدني هنا جو فو كونساي دو بيان كونسومي هاد لا كور اي دوغمونتي شويه لي دوز. Au lieu de prendre 90 ml تاع le berry nectar, vous pouvez aller jusqu'à 120 ml et 2 comprimés تاع l'absorbant C par jour باش تجوزوا هاد la mauvaise période. J'espère que les conseils vous seront utiles. J'espère à une très prochaine fois. Et en attendant, je vous dis prenez soin de vous, prenez soin de votre bien-être. Inch'Allah, à une prochaine.